Majeng pecinta kuliner, rikalaning ngajeng ulam segara majanten sering ngwetuang rasa osah, napi malih yuyu. Dagingipun katureksain ngwetuang kolesterol. Kawiaktianipun daging yuyu dahat becik majeng kesehatan jantung. Yuyu majanten pinaka ajengan sane akeh kasenengin krama. Pinaka menu laut, yuyu akeh madaging nutrisi. Napi malih dagingipun becik majeng kesehatan angga. Tiosan rasaipun jaan taler madaging gizi sane becik, sakadi selenium, omega 3, protein wiadin vitamin B, mawinan becik kaanggen diet. Pangusaha kuliner Chef Vicky Subratan nlatarang, daging yuyu akeh madaging nutrisi sane dahat kabuatang angga sarira, mawinan kawigunanipun makeh sakadi ngawinang bayu seger, becik majeng kekebalan tubuh, becik majeng jantung wiadin otak. Iya, kepiting tuh sebenarnya manfaatnya banyak loh, Pli. Jadi mengandung vitamin B2 ya, terus itu nutrisinya tinggi. Terus di daging kepiting itu dia baik untuk memelihara sistem syaraf dan otak ya. Buat kulit juga bagus, buat tulang, dan kalau luka-luka tuh cepet sembuh. Sebetulnya kepiting itu sangat sehat sebetulnya ya, gitu. Dan cita rasanya juga ya enak, dan makan kepiting juga sangat art ya, beda dengan makanan-makanan lain, begitu, Bli. Yadiastun kandungan gizi daging yuyu kawentenane tegep saha akeh kawigunanipun majeng kesehatan, nanging krama mangda nenten taler ngawag ngajeng yuyu, santukan taler madaging kontaminan, sakadi logam, dioksin, wiadin merkuri. Darta miwah Agung Krisna, Bali TV.